ишԥаԥшӡо адунеи, адунеи иузысҳәо умаҳауеи. Рамина Заде леиԥш, мамзар иара ашәа зҳәоз аханатәгьы Фатима Ламиаԥҳа реиԥш иԥшӡаны исызҳәом, аха ари ашәа бзиа избаӡақәо иреиуоуп, сара сыдагьы даараӡа ирацәаҩуп ихнаххьаз. Иҟоуп ашәақәак ааԥын иаҩызоу. Адует «Абырлаш» рашәақәа ирдыруан, ҿырҳәала иацырҳәон. Кыр ҵуеит рашәақәа ҳмаҳаижьҭеи, игәхьааҳгоит. Иахьа аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа аартуа ҳагәыланахалоит 80-тәи ашықәсқәа. Урҭ раамҭазоуп арҭ ашәа ҟаимаҭқәа аниз. Иааҳартуеит аԥсуа культура агәашәқәа. Бзиала шәаабеит! Фатима, Баика, Асҭамыр, шәтәа, шәҭаацәара рбара ҳаигәырӷьоит аԥсуа культура ашҭаҿы. Ҭабуп, ҭабуп. Шәтәа. Ҳааԥхьара шәыдкыланы шәахьымҩахыҵыз аԥсуа культура ашҭахь. Сара сгәаанагарала, ахәаԥшыҩцәа, шәара шәҟазара бзиа избоз, шәыгәхьаагара рымоуп. Шәашәақәа ауаа ҿырҳәала ирдыруа даараӡа ирацәоуп. Аха ирзымдыркәа, мамзаргьы ирхашҭхьоу ус инханы иҟоугьы маҷӡам. Сгәы снархьуеит аамҭақәак раԥхьа зегьы еицырҳәоз ашәақәа, ачарақәа рҿы, амширақәа рҿы иуаҳауаз, 80-тәи ашықәсқәа, 90-тәи ашықәсқәа, нас маҷ-маҷ рҳәара иахьаҟәыҵыз. Уи зыхҟьеи, уи шәара ишәҭахыму шәашәақәа даҽаӡәы иҭара, мамзаргьы изҳәо, ишырҳәо шәгәамԥхозаргьы ауеит, уи зыхҟьазгьы амзызқәа еилаҳкаап. Ҳтелехәаԥшцәа, даҽазныкгьы ишәаҳҳәар ҳҭахуп, уаха аԥсуа культура ашҭаҿы исасны ишаҳҭоу адует «Абырлаш». Адует «Абырлаш» аҭаацәара, Баика Џьапуа, Фатима Ламиа. Бзиара шәаабеит, бзиара шәымаз зегьы, бзиарак саибабала. Рҭаацәара дует еиҵыҵхьеит, избанзар рԥа Асҭамыргьы дмузыкантуп, уигьы уаха аԥсуа культура ашҭаҿы иани иаби дрыватәоуп. Ҳара ҳдырраҭара ишаԥу еиԥш, еснагь иҟоуп амузыка ҳастудиаҿы, уи амузыкатә бжьыла ҳаиқәиршәоит ҳдырраҭара амузыкатә продиусер Абзагә Марыхәба. Ҭабуп, Абзагә. Ҭабуп. Абри ҳара аиҿцәажәара ҳалагаанӡа исҭахуп ҳахәаԥшырц аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иҟоу акадрқәа адует «Абырлаш» аконцерт аҟынтәи. Арежиссиор, иҟалома убарҭ акадрқәа ҳбарц? Амала амузыка даара ибзиоу, иклубны ишәаҩын, Асҭамыр истиль. Баграт Шьынқәба. Музыка сара. Аԥша ҟәанда сырчыхәчыхәуа, сыкәа иҭалан сеимнадон, акәара цон ихәыҭхәыҭуа, гәырӷьак аман ишәаҳәон. Ажәа анысҳәа снеиуеит, снеиуеит са схырны. Амза қыҭла саласо, саԥхьа избоит. Уарда, гәырӷьа, гәырӷьа ччара, уарда, уахатәи ачара. Ари зынӡаск иааркьаҿ-ааркьаҿны еизаҳгаз акадрқәа роуп. Хәыҷык иара аҭоурых акәша-мыкәша ҳалацәажәап. Иарбан шықәсоу абри аконцерт аныҟаз? Иабаҟаз, ишԥамҩаԥысуаз? Ари концерту, ари телевизионный концертун иара. Арҭ асиомкақәа роуп. Ари уиаҟара иҳаздырӡом. Ҳара иаҳдырқәо егьырҭ абарҭ ҳара иҳамақәоу роуп. Аха ари абаҭышәхуаз? Ари афилармониаҿы. Афилармониаҿы иҭаҳқәаз ыҟоуп, аҩны иҭаҳхызгьы ыҟоуп. Абри иарбан шықәсоу? Ари аибашьра ашьҭахь иҭаҳхызоуп ари. Аибашьра ашьҭахь 96 шықәсагьы убас. Аиеи, убас. Убас. Убри ашықәсақәа рзы иаазоуп. Идузма аконцерт, заҟа шәагәылаз? Аконцерт ҳагылеит, иаҟара иҳамақәаз абас ҳнахәаԥш-аахәаԥшны иҟаҳҵеит. Шәыстиль шәеилаҳәашьа, Фатима, заҟа шәыстиль бзиаз, заҟа шәеиҿкааз, иара сара санахәаԥшуаз иџьасшьаз, аиқәагь шәышьан асценаҿы. Ус ахақәиҭра шәымазма шәыстиль аналышәхуаз? Исыман аиқәа, усгьы ахаангьы бзиа избоит, бзиа избон. Уажәы сықәра шоугьы зны-зынла иаалыршәны бзиа избоит уи аҩыза анариад. Уи исҳәаз ашәақәа ирықәнагон иара. Уажәы аҵкы аусышәҵаны, ара сыԥхьа, сгәаҿы ашәҭқәа ҭанагьы, сара исҳәаз астиль еиқәнагаӡомызт. Избанзар, уа арегьы аҟан, уа диско аҟан, сашәақәа ирықәнагон снариад иара убас. Нас еиҳа схымҩаԥгашьа иаҳа исзеиӷьын, избанзар, сара уажәы артистра подготовка сыман, сшыхәыҷыз сашьҭалан сааӡамызт. Сгәы иҭаӡамкәа сызлагаз аус азыҳәан убри снариад ала скомплексқәа хызҩон. Занааҭла иарбан занааҭыз ишәымаз? Сара психологиоуп сзанааҭ. Амузыка уи нас ҭаацәара саналала. Иарбан шықәсоу аҭаацәара шәаналала? 81. Иахәҭоуп, убри бара амузыка баҭахуп ҳәа саиҳәан, Аџьапуа ҷкәын убыс саланагалеит. Лбаҩхатәра шԥажәбеи, Баика? Аҭацацәа хаҵа ианцалак, аҭаацәа рҿы ранхәацәа, рабхәацәа ргәы ҟарҵон, сара снаган музыкатә школ сҭарҵеит. Убра ҩышықәса аҵара сҵон, убри салганоуп нас сшалагаз. Нас, шәышԥеибадыри Фатимеи шәареи? Уа Тҟәарчал ҳаибадырит. Выпускной вечер рыман дара ахәылԥазы. Уа аконцерт ҳаман ҳара убра. Шәара иарбан, Ҳара убра еиҿкааны иҳаман ҳара, аха усҟан абырлашагьы ҳакәӡамызт ишҳамаз. Ахан аҟны, акультуратә хан аҟны Тҟәарчал, убра ҩба группақәа ҳаман, иҟан. Иахьӡыз? Иахьӡыз агруппа? Агруппа ҳара ҳтәы ус, иара эстрадный коллектив под руководством ҳакәын ишыҟаз, мамзар. Уаанӡа уи ашьҭахьоуп. Ари даныҟала адует егьи, нас аҵара салган санаа, амузыка аганахьала классикатә гитара салган санаагьы. Шәабалги? Питер, Петербург. Уа краамҭа сыҟан сара, ԥшьышықәса сахысит, егьит, аха нас бжьшықәса сыҟан иара уа. Нас арахь сааит. Арахь саан, егьи, нас уажәы акы сшаҿыз акы салагоит, аха абри Тҟәарчалтәи сҳәар сҭахуп, изхысҳәаауа, амала баша дымнеиӡеит ларгьы. Уа аҵара дҭалеит. Аҵара дҭаҳҵеит, сара уи, абри абас иаҭахуп ҳәа анысҳәа, абас иҟаҳҵо. Дабаҭашәҵеи аҵара? Музыкальная школа сҭаиҵеит. Уаҟа? Уаҟа. Амузыкатә школ ыҟамзи Тҟәарчал, уа ҩышықәса аетиудқәа дыхәмаруан, ари ибзиан дыхәмарыр сҭаххеит, уажәы абас, полноценный, ишԥарҳәо, амузыкант ҳасабла. Шәара ишәгәаԥхаз лҭеиҭыԥш, лҟазшьа акәу, лбаҩхатәра акәу, иаҳа ишәгәаԥхаз? Абаҩхатәрагь хәыҷык збеит уи, ишылылшоз анызба, ишылылшоз анызба, нас уахь сиасит. Резо Шулумба ҳәа убра ахан аҟны иҳамаз аиҳабы, нас, директорс иҳамаз. Ҳара ҳхы ҳқәиҭын. Убриаҟара, убри ахаҵа убриаҟара дҳацхраауан. Убра Заур Зыхәбагьы еиҿикааит, ҳаргьы еиҿаҳкааит ҩба коллективқәа ханк аҟны. Ажәларгьы убас иҟан, аныҳәа дуқәа аныҟазгьы абас ҳаныхәмаруаз, Заур Зыхәба ашәа ҿыцқәа акы имаӡамкәа, сара ашәа ҿыцқәа акы сымаӡамкәа, аԥсуа шәақәа, аԥсуа цәа зхо, усҟан ари адунеигьы урҭ ыҟаӡамызт. Ҳара иаҳҳәақәоз ашәақәа, абарҭ, ҳаигьы Азамаҭгьы ҳҳәон, егьигь ҳҳәон, ашәа ҿыцқәагь ҳҳәон, егьиуан, аха абри аԥхьатәи зегь акоуп ҳгәаҵанӡа иаанхеит, избанзар, Убриаҟара доуҳала убриаҟара ҳаӷәӷәан, убриаҟара ҳмыцәаӡакәа, ҳнапала абарҭ аколонкақәа ҟаҵаны, агитарақәа џьара ҳцаны иаахәаны, Заур иоума, сара соума, ҩ-коллективк хазы-хазы ҳахәмаруан убра. Ажәларгьы бзиа иаҳарбон, даргьы ргәалаҟазара шыҟаз. Шәахьҿазоума? Мамзаргьы аамҭа убыс иҟазу? Ну, аиаша шәасҳәап, уажәы ани сахьҿазгьы, насгьы хәыҷык ани аҵарадырра сымамзи, иҟаҵатәыз, урыс бызшәала иуҳәозар, конкретно издыруан иҟаҵатәыз. Нас иазыҟаҵаны, абас еиҿкааны, аусура иӷәӷәаны аус ҳауан. Убра иаауан Очамчырантәи, абри Саша Шоуа. Саша Шоуа аԥхьа днаргылан ахәыҷқәа убра, абри иаҳхәоз асинтезаторқәа иапонскиқәа, усҟан шамахамзар Аԥсны иҟаӡамызт. Сара Москва сцан, аҩызцәа сыман, аевреицәа, амузыкантцәа, урҭ аполиакцәа аауан, исзырԥшаауан адресқәа, нас аҩыза дсырҳаит сара, Карл ҳәа, Прага дынхон. Иареи сареи ҳаиҩызцәахан ҳҟалеит. Данаауаз есымша аинструментқәа сзааигон. Абри, нас, иара убра уахьынтәи исыман, Питернтәи исыман аинструментқәа зегьы арахь Тҟәарчалҟа исыман сааит. Абри Баика ҳәа шәарҳәоит шәара, Борис шәыхьӡуп, избан убри? Иабаанагои? Ари сан исыхьӡылҵаз хьӡуп. Борисгьы ирыздырӡом, абри Тҟәарчал инаркны. Саргьы ус сҳәеит уажәы иахьа, Баика Џьапуа, Фатима. Аха апаспорт Борис ҳәа иануп. Аӡәгьы шәиздырӡом, ииашаҵәҟьаны. Нас шәан лоуп уи шәыхьӡызҵаз, Баика ҳәа, хәыҷы хьыӡны шәызҵаз. Ҳан лоуп, нас, хәыҷы хьӡ. Фатима, шәара ишԥашәгәалашәо убри аамҭа Тҟәарчал? Ну, саргьы убасоуп, аус ҳуан, адискотекақәа ҳарҵәиуан, нас ақыҭақәа рҿы аконцертқәа раҳҭон. Убра еиҳараӡак здыруазгьы исҵазгьы убри Тҟәарчал исҵазоуп. Смоки ашәақәа ҳҳәон, Битлз ашәақәа ҳҳәон, нас Сан-Ремо афестиваль модан ианцәырҵыз Рики Повери рашәақәа ҳҳәон, ашәақәа рацәаӡаны иаҳҳәон. Аԥсуа ашәақәа зыҩуадаз? Иара амузыка ажәақәа, сара иаразнак сара салагеит аҩра. Ажәақәа иаразнак илыҩуан, аха ҳара усҟан Рушь Бесмыр, Баграт Шьынқәба, абри Сишь, Птәана аҳәыҳә ҽеидыԥсалан инаркны зегьы абарҭ, нас Таиф Аџьба, са сгитара ҳәа иҟоу аԥхьаӡа адиск аҟны ианысҵаз Таиф Аџьба итәоуп. Иацы ауха еиԥш са сгитара уахагьы иаҳәоит ҳәа. Уи иахаангьы иҳацын ҳара, абри аколлектив аҟны иҳацын. Уажәгьы абра абри акустическая гитара ҳәа иҟоу ианысырҳәо, уи есымша иҟоуп. Иҟоуп. Уажәгьы аҿыцқәа ами ирацәаны иҟоуп, аҿыцқәа ирацәаны еизызгеит, аматериал сымоуп. Аха абри ацәырҵра аматериал усҟантәи иҟаз ашәақәеи уажә иҟасҵои, уи зынӡак еиԥшӡам. Ари эстрадно-классический, иаҳа агармониа ҭбаа, агармониа ҭбаа. Избанзар, сара абраҟа санааизгьы, как детская мечта рымҳәо, ишԥарҳәо, ахаангьы схы иҭаз убри акәын. Абри аԥсуа шәақәа зҳәо акустическая гитара аҟны ихәмаруа ауаҩы ҷкәынак даақәгыланы дызбандаз ҳәа, убри иҟамлеит Аԥсны. Абри агитара аганахь, нас ара аҷкәынцәа бзиацәа ҳамоуп, агитарахь иныҟәоит ахәыҷқәа, дара ушьҭел ҳасабла, нас иддырбоит, егьи Макс дыҟоуп, нас Давид ҳәа дыҟоуп, ахәыҷқәа бзиақәа, аха Аеҵәа ду абас. Аматериал зуҭо, аматериал. Абыржәы ианыҟасҵоз ашәақәа абра 15 раҟара, 20 раҟара сымоуп, ашәа ҿыцқәа зынӡа. Аматериал рысҭар сҭахын, ана снеит, ара снеит, ахәыҷқәа еизызгеит, аӡәызаҵәык дааит, ихьӡуп иара, Ставро ихьӡуп. Ставро убри Макс иученик иоуп. Абрахь Урыстәылаҟа дцалоит, даалоит иара. Дшыхәмаруаз сгәаԥхеит, иара сара иҟасҵозгьы, ари ахаан саҭамыз ус иахьысҳәо, нас ажәлар иахьраҳауа, ари аҩыза сара, иҳәеит, аԥсуа шәақәа ахаан исымам. Ну, ҳшырдыруа, адунеи, ателефонқәа абри алоуп. Ари уажәы иҟаҳҵо, уажәы амузыка, ари амузыка, ну, оркестр иатәуп. Уи аҷкәын дабаҟоу? Урыстәылаҟа дцон, даауан, аԥсышәала, аԥсшәа издырӡом. Ицәоу аԥсуа гитарист дтәаны дыхәмарроуп. Да. Аха ахәмаррагь уа иаҭахуп, иара классический, аклассика хәыҷык идыруазар, аџьаз хәыҷык идыруазароуп. Ари агармониа дзыхәмарӡом, напыла ухәмарроуп. Даараӡа ицәгьами, акы уалгахьазароуп, заведениак, мамзар ус имариаӡам. Асҭамыр дыхәмаруама агитараҿы? Агитараҿы данхәыҷыз дыхәмаруан. Уажәы ароиаль аҟны. Абасҟак агитара ҳаналацәажәа, иҟалома акы шәаҳзыхәмарыр? Ҳаргьы ҳгәалаҟара иаразнак даҽакала иҟамлои? Иаргьы иҟалар сҭахыми убри агитара акустическая ҳәа иҟоу Аԥсны иҟалар сҭахуп. Исымоуп исзымҳәо, ушьҭа исзымҵәахуа, иаԥысҵаз сашәақәа, са сгәаҵа иҭасҵәахуеит, зынӡа сдыркарахеит, сызмырцәо схәыцрақәа уаха. Исылымшо рацәоуп, сара еилыскаауеит, ашоура са сызлоу, сыҩныҵҟа сабылуеит, иамысҵеит амҩа ҿыц, арс цәаҳәақәа рхы иақәиҭу. Ари амш иашеит иаԥысҵаз ашәа ҿыц шәара шәзы, шәазыӡырҩла. Ари амш иашеит иаԥысҵаз ашәа ҿыц шәара шәзы, шәазыӡырҩла. Иԥсыршьагоуп иасуа аԥша са сзы, иԥсыршьагоуп амҩа иалызхуа. Саныланы сцоит исыздыруам са сзынио. Иԥсыршьагоуп иасуа аԥша са сзы, иԥсыршьагоуп амҩа иалызхуа. Издыруада аӡәы дсыниозар, са сҭоурых зазҳәо? Аԥсҭазаара са сзы зынӡа иԥсыршьагаӡам, снапала ишьҭысхыз хьанҭарак саҵалеит, са сгәы сазыӡырҩуеит, аиаша сзазымҳәоз, са сызжьоз. Лашарак сыкәшаны ихәмаруа саргьежьуеит, исылымшаз џьара аус бжьахазаргьы, иҭаршәуп сгәаҵаҿы иԥхьаскыз сгәаларшәарақәа рҭоурых. Ари амш иашеит иаԥысҵаз ашәа ҿыц шәара шәзы, шәазыӡырҩла. Иԥсыршьагоуп иасуа аԥша са сзы, иԥсыршьагоуп амҩа иалызхуа. Саныланы сцоит исыздыруам са сзынио. Иԥсыршьагоуп иасуа аԥша са сзы, иԥсыршьагоуп амҩа иалызхуа. Издыруада аӡәы дсыниозар, са сҭоурых зазҳәо? Исымоуп исзымҳәо, ушьҭа исзымҵәахуа, иаԥысҵаз сашәақәа, са сгәаҵа иҭасҵәахуеит, зынӡа сдыркарахеит, сызмырцәо схәыцрақәа уаха. Исылымшо рацәоуп, сара еилыскаауеит, ашоура са сызлоу, сыҩныҵҟа сабылуеит, ианысҵеит амҩа ҿыц, арс цәаҳәақәа рхы иақәиҭу, иақәиҭу, иақәиҭны исышьҭуеит. Иақәиҭуп, иақәиҭуп, рхы иақәиҭны исышьҭуеит. Абри ашәа Рамина иаҳзылҳәаз, ой, ишԥаԥшӡоу адунеи, ажәақәа иара уажәгьы аҵакы иаҳагьы еиҳахеит ҳәа сгәы иаанагоит абри ажәа иамоу аҵакы. Ааи, ааи. Шәара шәоуп изҩыз ажәақәагьы, амузыкагьы, хәыҷык шәахцәажәар. Аинструмент аҿы стәаны сшыхәмаруаз, амелодиа схаҿы иааит. Амелодиа исырбан, аиҳабы игәаԥхеит. Нас ажәақәа ирласны ҩымш рыла иҟаҵоуп иара ашәа, афестиваль ҟалараны иҟан. Ҳҽазааҵра ҳаҿын. Убри ирласны ҩымш рыла ажәақәагьы, амелодиагьы, аранжировкагьы ҟаҳҵеит. Иарбан фестиваль шәызҽазыҟашәҵоз? 96 шықәса рзы иҟаз афестиваль аҿы иаҳгеит. Аиеи. Ателефонгьы, абри ашәагьы еиҭа, еиҳа ҽакала, ҽа жанрк ала иҩыз ашәа ҳаман ҳааит. Ахьычԥаԥырқәагьы ыҟан. Уи аԥхьаӡатәи афестиваль аҿы. Убри ахьычԥаԥырқәа амотив сгәалашәыршәеи? Исгәалашәоит ҳәа басҳәар, абри Омар Сангәлиа иаҳа идыруеит сеиҳа, иаша. Уи зынӡа исыздырӡом уи ашәа, ахьычԥаԥыр. Уи ашәақәа рацәаны иҳаман, аха еинаҳамҵақәаз ыҟами, иӡт зынӡак. Иӡқәаз рацәоуп. Абыржәы Омар аҩны убра зны дыҟан. Омар игәалашәоит абарҭ ашәақәа. Фатима, нас иҵегьы иацышәҵа сҭахуп, иҵегьы шәсырцәажәарц. Убри афестиваль шәшалахәыз, ашәа шышәҳәоз. Афестиваль ҳалахәын, аҩбатәи аҭыԥ ҳгеит, ашәа бзиақәа ҳаман, актәи аҭыԥ Заур Зыхәба игеит, нас Заур Зыхәба уи ицназго дмаҷуп. Заур Зыхәба убриаҟара аԥсуа бызшәа ашәа иадкылан иҳәо дмаҷуп Аԥсны, дмиӡеит убри аҩыза. Ашәаҳәацәа ҳамоуп ирацәаҩны, аҵара зҵаз дыҟоуп, аталант змоу дыҟоуп, измаӡамкәа асцена иқәхазгьы дҳамоуп, изаҳзои, уигьы ҳамоуп. Аха Заур анцәа дазишан, даҟан азы убырҭ, убысҟан абри ачара ду аилашымҭаз ашәа рыман иааны ашәақәа ҩба-хԥа, хԥа-хԥа ашәақәа ҳҳәон, актәи аҭыԥ иара игеит, аҩбатәи аҭыԥ ҳара иаҳгеит. Убриоуп раԥхьаӡатәи са сзыҳәаны, иҭоурых дуны акаамеҭ ҟасҵазшәа сықәреи сареи ҳхагахан ҳҟазҵаз убри ашәоуп. Заҟа шықәса шәхыҵуаз? Сара ишәасҳәоит, 16 шықәса рзы, 20, 21 шықәса схыҵуан. Зынӡа сҿара. Ашәақәа аҩра ҳалагеит. Аус ахьаҳуаз аклуб аҿы аппаратура ҳзыҩнагылан, ашәақәа рацәаӡаны иаҳҩит. Уажәы Асҭамыр Џьапуа ииҩыз ашәақәагьы, Бориси сареи иаҳҵақәаз 75 еизызган исымоуп. Аҿыцқәа иахьа ицәыргаӡамкәа иҟам ииҳәаз ашәақәа рҩызцәа 15 цыра ыҟоуп. Аха убригьы аҿар аҭел иасны ашәа шәымоума ҳәа иҵааны ашәақәа ргалар бзиами, аха уажәы ашәақәа уиаҟара аҿар иашьҭаӡам. Амнахь даҽа шәақәак аперевод ҟаҵаны аԥсуа бызшәа аҭан ирҳәоит, уи иаҳа ирзыманшәалазар акәхап дара. Это выбор каждого человека. Изыԥсои шәак? Сыздырам ишырҳәо изҭиуа, аха ҳара ус ираҳҭаз ашәақәа рацәаӡоуп. 30 раҟара ус ираҳҭеит. Ну, усгьы иабанӡаиашоу, ухәыда-ԥсада, нас, уара усумҭа анруҭо? Мамоу, уи ахә змоухшагьы дубап, измоумхшагьы дубап. Ауаҩы дыҟоуп уажәы, иқәым сҳәар сҭахӡам, аӡәгьы игәы исырхиар, ашьапымаҭәа ааихәоит 20 000 мааҭ ҳәа, аха абри ашәа 5000 мааҭ ҳәа иҭахуп. Такой подход к ситуации, понимаете? Поэтому уажәы ашәа ҭины Аԥсны аԥара сырҳауеит зҳәо, уи аиаша иҳәаӡом, ԥара узырҳаӡом. Аха ауаҩы изанааҭс имоу убри ашәаҳәароуп, убри уахынла дмусаӡакәа аранжировка ҟаиҵоит, астудиа дыҩнтәоуп, ахәрышь иҭахуп. Аха ашәара уиаҟара аԥсацәа иаҳҭахӡам. Уажәы инеингьы ирҳәар ус изаҳҭогьы маҷӡам, ашәақәа ҳамоуп, ирҳәалааит. Ашәа, абри адунеи аԥсы шҭоу еиԥш, иуаҳәанаҵоуп аԥсы анҭоу. Ашәа анырхашлак аӡәгьы анимаҳауа иԥсы иҭәшьоуп, иааӡам. Уи анышәҳәа шәылаӷырӡ аанагеит. Иҟоума ус еиԥш ашәақәа шәгәы ззыбылуа, аха уажәшьҭа иумаҳауа? Иҳамоуп. Ашәа ҳамоуп, алашәа шәахәац ҳәа, убригьы афестиваль аҿы иаҳҳәеит, азал аҿы ауаа гыланы ирыдыркылеит, даара, даараӡа иҵаулоуп. Ҳаргьы уаҳа иҳамҳәаӡеит, ажәларгьы ирыздырӡом. Ашәа даараӡа ибзиоуп. Абзагә, иуаҳауама? Аспонсор даҳзыԥшаар, џьара проект телеверсиак ҳзыҟаҵар. Ашәақәа рацәаӡаны иҳамоуп. Иарбан шәоу зыԥсы ҭашәҵар шәҭаху иҭааз? Сара иахьа шәсызҵаауазар, ашәақәа рыԥсы ҭасҵандаз, ашәа сҳәандаз, скәашандаз, сартисткоуп ҳәа сгәы иҭаӡам, сыхгьы иҭаӡам. Сара сус, сыҩнаҭа, сҭаацәа, сгәылацәа, сус, сҩызцәа, сажәеинраалақәа. Убри сара снапы сҩахоит, сара сусумҭа убриоуп. Ашәақәа зыҩуа дара роуп, рҩыџьегьы. Убри «Алашәа шәахәац» ашәа убысҟантәи ҳаамҭа, аԥсуа жәлар ҳаамҭа иақәнагон. Иахьа уи аҟара ҵакыла иақәнамгар ҟалоит, аха ирацәаӡамкәа, имаҷӡамкәа ашәақәа ҳамоуп, ҿыцны ианҵаны аранжировка рзуны ицәыргазар, даараӡа, даараӡа ибжьашәақәа ҳамоуп. Лара илҳәаз аҟынтәи, ну, саргьы хәыҷык ацысҵар сҭахын убра, ирацәаны иаҭахқәоу. Абри ашәақәа ауаа рыҭара азыҳәа. Абри уажәы сара ателехәаԥшра схы иархәаны исҳәар сҭахуп. Убра, абра, абыржәы акьыскьа Аԥсны Стар иҟаз аҟны убра, абри адунеи рҳәон убра. Ус ргәы иаанагозар ҟалап шьоукы, избанзар ҳара иахьа Аԥсны усоуп ишыҟоу, нас ари аҿаргьы усоуп ишыҟоу зегьы. Ашәа аӡәы ианиҭаху аҭел дасуама, убри дыԥшааны аҟәрышь ишәома, егьоума. Сара уи са стәы ҽакуп. Са стәы ҽакуп. Аӡәы аҭел дасны, убри Аԥсны Стар ианырҳәоз, убри адунеи, аӡәы дасны егьи нас исмаҳаи. Уи ҳара Лиуда Гәымба илаҳҭеит уи ашәа «Адунеи». Лиуда Гәымба ианлаҳҭа ашьҭахь, дҳаҳәон илаҳ, ишԥалаҳамҭо, Лиуда, ианлаҳа ашьҭахь, ара исаҳаит абри афестиваль аҟны. Аха са сахь аӡә дасны абри ҳҳәар ҟалома, егьума ҳәа ирҳәала, схы иархәаны исҳәарц исҭаху убриоуп. Абра адискқәа иқәу ами, адискқәа. Убри, ну, абыржәы акьыскьа, ну, Омаргьы ҿыц акы аниҵеит, ԥҭахәашьыла ажәҩан шьыхуп, аҵла в стиле регги. Исирбан, исгәаԥхеит, избанзар, иара ҽакала иниҵеит, ҽа формак ауеит. Изхысҳәаауа, абра иҟоу адиск аҟны ирҭаху, изҭаху иргалаат, аранжировка ҟарҵалаат. Аха иҟарҵалаат, иргалаат ҳәа, аха изҩыз ихьӡ амҭаӡакәа ус уҳәалар ауама ишабалак? Иауӡом, аха убыс ирҳәоит. Автор уи еилкаауп, уи џьара ирҳәозар акәхап, ирымҳәаргьы, нас ари иара истиль ала, аӡәы арок дыхәмаруеит, аӡәы хәыҷык, астильқәа еиԥшӡам, арҭ астильқәа зегьы нами, иара ишигәаԥхо иҟаиҵаргьы ауеит. Абри абас ашәа бжьухит, изыҟоуҵеи ҳәа аинтернет азы зынла ирыҩуеит, егьуеит. Сара убри сақәшаҳаҭӡам, аиаша шәҭахызар. Ари музыкантцәоуп, ари аӡәы ас илшо аҟаҵара, агьи даҽакала илшо. Иугәамԥхозар, уазымӡырҩын. Абриоуп сара сгәы иаанаго. Иҭабуп, Баика, Асҭамыр ибжьы зынӡаскгьы иаҳмаҳаӡац, адырраҭара ҳалагаанӡа Фатима илҳәон, иара азин дырҩ занааҭ имоуп, нас анапхгара иадҳәалоу аҵарадырра имоуп, аха уеизгьы амузыка дазыгьежьит, избанзар, иҟалап, ишьа-ида иалан азыҳәан уи доунамышьҭзар. Как начался твой путь в музыку? У меня не было шансов не заняться музыкой, потому что я помню, я приходил со школы домой, ребёнком, и дома стоят живые барабаны, да? Когда ты сядешь за них, это был вопрос времени. Вот, я попробовал инструменты разные, пробовал барабаны, пробовал клавиши, гитары. Сначала остановился на барабанах. Долго играл на них, потом переключился на клавиши, и как бы пошло, завертелось. А по поводу музыкального образования немного. Дома? Дома, да, дома. Ну, с такими педагогами, мне кажется. Да, папа, Заур Курзания преподавал мне барабаны. У него учился очень долго. А первую песню во сколько написал? И что вот тебя вдохновило? Где-то мне было лет 13, наверное, когда я начинал что-то писать, что-то пробовал. Ну, на музыку это не было похоже ещё тогда, да? Но тем не менее. В принципе, я и не планировал заниматься музыкой. Музыка была для меня чем-то вроде хобби какого-то, увлечения, не столь важного, не столь серьёзного, наверное. А ты не посчитаешь, что ты потерял это время, пока ты занимался юриспруденцией? Нет, я не жалею, потому что это совсем другой опыт. Да, совершенно другие люди тебя окружают, ты в другой среде. Чтобы понять, надо попробовать. Побыть там, побыть здесь, и уже сделал, наверное, осознанный выбор ближе к 24-25 годам. На каких музыкальных инструментах ты играешь? Клавиши, барабаны, вот основные инструменты. А тексты пишешь или текста мало? Нет. Текст. Мама пишет. К ней, да, это к ней. Иабауаҳари уара иуҩуа ашәақәа? В интернете всё. Есть, да? А мы частые гости студии Асты, и я всегда спрашиваю Асту, почему у него нет страницы, где он может выкладывать эту информацию, или сайта. Он очень скромный и не любит, когда много о нём говоришь. Это я могу сказать как частый гость и друг. Но я думаю, что вам обязательно следует, Аста, какой-нибудь сайт или страницу создать, где мы будем лицезреть всё ваше творчество. Потому что очень часто приходят в студию записываться и детские вокальные студии, и взрослые. Но, ещё раз повторюсь, очень скромные. Мало что хочет, чтобы было так. Иԥхашьаԥхаҵо, да? Я не инстаграмный человек, поэтому. Данхәыҷыз ашәа иҳәон. Ашәа иҳәон, аконцертқәа аныҟаҳҵозгьы, џьара-џьаракы, знык, ҩынтә абас хынтә дықәгылахьан. Исгәалашәоит, аплощадь аҟынгьы егьигьуаз ахьынџьара дышхәыҷыз далаҳаргеит, егьит, аха дҩеидасны хәыҷык ианизҳа. А тебе ближе больше студийная работа или выступление? Всё-таки студия. Выступление для меня это тяжело, а студия — это комфортная среда, то есть ты наедине со своим творчеством. Выступать на сцене мне было тяжело. А если у тебя была бы вот команда музыкантов, с которыми тебе комфортно и которые будут в целом нести такое же настроение, ты смог бы вернуться на сцену в качестве новой группы? Я думаю, что нет. Нет, студийная работа, она мне понравилась тем, что студия — это место, где рождается музыка, непосредственно, где она начинает создаваться. Вот этот процесс создания музыки, её записи, он как бы мне понравился больше в своё время, поэтому. Акомпозиторцәа ҳамаӡам ҳҳәоит, аха иҟоуп акомпозиторцәа. Иӡыргаз. Имаҷума? Акомпозиторцәа маҷума? Маҷуп, да, у нас очень. Маҷуп. Сара зҵаарак сымоуп, Баика саҭамыз. Ашәԥа Асҭамыр ииҩуа амузыка акритика зыжәмуӡо? Сара издыруеит, шәара иҭшәыршәшәоит зегьы, ишәгәаԥхо даараӡа имаҷуп азыҳәан, амузыка аганахьала иара ииҩуа ашәы шԥазыҟоу? Акритика ҳәа уи иара зынӡа даҽа музыкоуп, егьиуп, аха сара зны-зынла абри абыржәы аакьыскьа сазыӡырҩуан, рокмен, ашәа зҳәоз абаллада исбырбаз ан. Акызаҵәык ашәа иҳәеит вокалист. Иахьӡуи убри агруппа? Аиеи. Акызаҵәык иҳәеит, баллада рок абасшәа иҳәеит. Лара ианҵаны илымоуп абра лытрубка аҟны. Ианиҳәа, егьырҭ ашәақәа са сгәы иаанагеит, абри егьырҭ ашәақәагь сырзыӡырҩып ҳәа. Нас абри дысзыԥшаа сҳәан, егьи, амузыкант дыхәмаруеит хард рок. Да, амузыкантцәа убас ихәмаруеит аинструментқәа, ну, живая музыка. Ну, просто уи ухы еиларго. Да, ну, хард рок, вот таком жёстком. Ну, иара абыржәтәи аамҭа иаҵанакуеит. Да, сара убри амузыкагь сазыӡырҩуеит, атранс акгьы сазыӡырҩуеит, клубная музыкагь сазыӡырҩуеит, иара ибзиан аинструментқәа аныхәмаруа. Аинструмент анымыхәмаруа, нас убри хәыҷык исцәыцәгьахо. Абри амузыка хәыҷык аԥсуа цәа хоуҵарц азыҳәа, аԥсуа цәагьы хоуҵоит. Ани фирменный ҳагьрымҳәо, аҿаргьы иргәаԥхо, уигь ҟаҵаны, аригьы еилаҵаны, абарҭ 20 шықәса зхыҵуагьы, 50 зхыҵуагьы, 80 шықәса зхыҵуагьы ауаҩы уашәақәа дырзыӡырҩуа ианузыҟаҵа, ухысны уцеит. Аха уи аҟаҵашьа иара аԥышәа ууама аҭахуп. Аԥышәа, уаргьы ухәмаруазароуп аинструментқәа рҟны. Уара узымхәмаруа аинструмент аҟны, авокалист мацара, са сзыҳәа иагьа дыбзиазаргьы, уи нас иҟалоит авокалист ашәа иҳәозар асценаҟны. Аха иареи сареи ҳанеидтәала, апианино дыхәмаруа, обращённый аккордқәа рыла, агьи, нас стильқәа ԥсахуа, иареи сареи иаразнак общий язык ҳаԥшаауан. Абарҭ аҷкәынцәа сыԥшаауан аколлектив аҟынгьы, сара саасҭа хәыҷык иаҳа издыруан. Убарҭ рыхьӡ сҳәар сҭахуп, уи Герман Чепелиански Лиониа-иԥа, аҷкәын иҳацыхәмаруаз. Ҳара ҳҟны ашәа иҳәон Одик Аџьынџьал, ашәа иҳәон Аксент Агрба, уи акапелла аҟны ашәа зҳәоз, ахор ду аҟны, абри атворчество иалаз ракәын зегьы. Музыкантцәан зегьы. Абырлас ҿыц еиҿкааны абра Аҟәа ианҳамаз, ҳаныхәмаруаз, амни Семион ҳәа иҟаз аклавишник ӷәӷәан иара, Гера Чепелианскигьы. Абри аккордқәа ами, обращённый аккорд, ари ни минор, ни мажор, хәыҷык изнага нас ианыҟаз, иаразнак илкуан, иаразнак илҵон, адырҩаҽны ахьхьаҳәа лылақәа хианы дыхәмаруан. Нас уажәы зынӡаск, ну, џьаргьы ашәа шәҳәарц шәҭахӡами? Асцена иамоума иара ахатәы аамҭа ҳәа шәыԥхьаӡома? Асцена уанықәу, ауаҩы игәаԥхо, ҿыц ҟауҵалароуп есқьынагь. Уахьгьы уаҟамкәа, арахьгьы уаҟамкәа, жәашәак сҳәеит ҳәа угьежьуа асцена ахәыҷқәа урылагылан, уигьы шеицу. Аӡәгьы дысцәымгәаат. Зегьы досу дара раамҭа рымоуп. Убри азыҳәан сара асцена сықәҵит, асцена сықәҵит сара, Асҭамыр, хәышықәса, фышықәса анихыҵуаз. Бжьшықәса раԥхьа Асҭамыр иашәак ҟаҳҵеит иареи сареи. Убри как бы для рекламы я спела эту песню. Она мне очень нравится. Мы песню подарили Рамине Заде. Я думаю, они со Стиком сделают эту работу. Больше я на сцену не хочу не выходить. Стихи всегда, пожалуйста. Принесут мелодию он или он, всегда напишу. Абри Астик хәышықәса анихыҵуаз шәҳәеит, убыс ишәыӡбама арҿиара аасҭа сҭаацәа алысхуеит, Астик иааӡара аамҭа ақәсырӡуеит ҳәа уахь аанра азыҳәаноума изааншәыжьыз асцена? Асҭамыр Џьапуа сара сыԥсҭазаараҿы даныҟала, сықәрагьы маҷӡамызт. Ҳара 10 шықәса ҳаизыԥшын Асҭамыр Џьапуа. Уи даниа ашьҭахь ари амузыкахь дахон, сара уахь сахон. Сара абри акәын смыслс исымаз, уажәыгьы иара иоуп смыслс исымоу. Ари иара иҵара, ани ауаҩы дхәыҷны аҵара аниҵалак, убри изанааҭ, убри иԥсы ҭанаҵы иқәра ҟаларгьы убри дашьҭоуп есымша. Сара случайно попутчик в его жизни, вот, что касается музыки. Я же с детства не мечтала об этом, у меня и в мыслях не было. И более того, у меня аурысшәа сиасит, сашьа, саҳәшьцәа зегьы акәашара, сашьа скрипка ирҳәон далан, нас амырзакан ахь диаргеит, саҳәшьцәа кәашон, са сахьнаргаз, ари абжьгьы лымам, дагьзыкәашаӡом, акагьы лылҵуам, аҩныҟа дыжәга рҳәан, аҩныҟа срыман ицеит. Аха Баика Џьапуа убыс иӡбеит, иара итәала сартисткан сҟаиҵеит, иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Сгәы ахьеизыԥжәогьы ыҟоуп, исгәамԥхогьы ыҟоуп, иахьсыхәҭамызгьы абри, уажәы акорпоративқәа рыла рыԥсы ҭоуп ашәаҳәацәа, уи дара убыс иахцәажәоит, абри ачараҿ ашәа анырҳәо акаамеҭ ҟарҵазшәа. Усҟан ҳара ҳанныҟәоз уи даара аԥсуа ԥҳәызба лзыҳәан иԥхашьаран. Уи аамҭа убыс иаан. Нас убыс сыԥсҭазаараҿы иҟалеит, агәамбзиара шьҭысхны, ҩышықәса рыҩныҵҟа џьара сцаны сҽысхәышәтәыкәа иамуӡеит. Убри азыҳәан уи зегь џьарак арахь ишьҭасҵан, сыҷкәын иахь схы сырхеит, ишыздыруаз дсааӡеит. Амузыкахь дцаргьы сҭахӡамызт. Уи иаргьы иҳәоит, уи сара даара сықәԥеит, ани сҳәеит, ари сҳәеит, аха нас уахь дагеит, дагеит, ибзиоуп. Ицәгьоу ҳәа акагь ҟаиҵаӡом. Нас уажәшьҭа ишәыдышәкылама уи амузыка? Исыдыскылеит, иареи сареи ус еицаҳуеит, урыс бызшәала ииҩыз ашәақәагьы ауп. Милена Барцыц ҳәа дыҟоуп, ашәаҳәаҩ. Ҳахьеит, ҳамдыруеи? Англыз бызшәала ииҩыз ашәақәа лҳәоит, Берзениа иԥҳацәа ирҳәоит, Людмила Гәынԥҳа илымоуп ашәақәа ҩба, ашәа бзиақәа, ицәырылгахьоу сыздырам. Дмитри Пипиа, Валера Зыхәба иашәақәа 40 шәоуп. Ауаа ириҭан ирҳәоит, аха иара ишиҳәо ала, я человек не медийный, меня устраивает моя жизнь, меня не трогайте, мы его не трогаем. Џьара авечерқәа аныҟоу, Дима Пипиа нас ашәақәа римҭо, он горит, дҟалар иҭахуп авечер аҟны, ааԥхьара ирҭоит, агьиуеит, аха иара абрахь днеины абри ателевидение акамерақәа ибеит зегьы, иара даагьежьны дцоит. Нас иахьа дызлаажәгеи? Астудиаҿ ҳаннеиуа, хәыҷык иҭаҳхуеит, уаргьы уҭыс, сара сҭышәымхын, иҳәоит. Аус анаҳуа, хәыҷык иҭаҳхуеит, аӡыргара сҭахуп, аинтернет иҭаҳҵоит нас ҳәа. Иҭых ахәыҷқәа, ҭых, сара сҭыбымхын, иҳәон. Аха аамҭа ахәыҷқәа иҩны иааигәара инеиуан, нас саргьы сгәаԥхеит. Абри хыхь зыримго шәгәаԥхо. Сара исгәаԥхоит, ауаҩы убыс дыҟазар бзиоуп, ауаҩы иҭыԥ идыруазар бзиоуп, ауаҩы мыцхәы дԥахь-ԥахьуа сара исҭахӡам сара. Сара абри асцена сахьықәызгьы абри аҷкәын абри итәоу сеиҳаб иоуп исзырҟаҵоз амзар, уи сара истәӡамызт зынӡаск. Схәыҷ ҭынчны, схәыҷы хааны, убыс сааӡан, аха. Уигьы ишахәҭоу ҳәа иҟами, ишахәҭоу ҟауҵар, ажәлар ирыдыркыло, ажәлар урзааигәахо. Ҳара аԥсуаа стиль ҳамаӡам, ҳара ҳхатә стиль ҳамаӡам амузыка аҟны. Ҳара астильқәа иаҳахәмаруа зегьы тәым стильуп. Аестрада аҟны ауп са сызшо. Жәлар рашәақәа рҟны ҳара ритмический рисунок ҳәа уажәы иуҳәозар, ҳара иҳамоу, сара исаҳахьеит, абри акәашара, ажәытәтәи акәашара ҳамами алабақәа рыла, убриоуп сара исаҳахьоу аритмический рисунок ҳәа аԥсуаа. Ҳара ҳхатәы аԥсуа ритмический рисунок ҳамаӡам. Ауаҩы аколлектив аныҟаҵо, абарабанщик даҭахуп, ари даҭахуп, зегьы тәарак иаҳахәмаруа, зегьы абри стиль регги, кантри, кантри абни изыхәмаруаз абни стиль кантриуп, Америка артәоуп, аха ҳара иаҳзааигәоуп. 106 шықәса лхыҵуан Адлеиԥҳа Кака. Убри даныхәмаруаз, сангьы хәыҷык дыхәмаруан, агитараны. Ианыхәмаруаз напык, ҩнапык ихәмаруан. Иахьеиԥш исгәалашәоит убри. Ҵарада рхала идыхәмаруан. Рҵарада, ҵара рымамкәа дара рхала ирҵон. Аха дара напык, сара хнапык здыруан рҳәон. Аха убри амни семиструнная гитара ҳәа акәын, убри акәын ирыхәмаруаз. Убри абра Заургьы иҳәон Зыхәба, абри. Убри ансаҳа, ну, гитара аԥсуаа иаҳзааигәоуп. Игәашәҭахьоу, Анна, абри ҳаҟны аҩыма, ахыма инструмент, жәлар ринструментқәа, абарҭ агитара, акустическая гитара, абарҭ ирзааигәоуп. Сара абни агитара ахьыҟам хәыҷык ирасҳәахьеит, абра аоркестр, абни Аруха, нас Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху ана. Агитара, акустическая гитара, убри ҳара абра жәлар ринструментны абас иҟазар сҭахын сара схаҭа. Дара абри аҿар, убри аоркестр роума, агьыма, абри ашәаҳәацәа роума, зегьы дареи ҳареи аимадара ҳамаӡам. Абри Саша Шоуа дааны абра аконцерт аныҟаиҵоз зызҩык ааԥхьара сиҭеит. Аӡәы. Абри абра снеит, нас Нугзар Какалиа анрымаз убри анатрио аконцерт. Убра ааԥхьара сырҭан, убра абалкон аҟны стәан, нас снеиуеит, сааиуеит, ҳаицәажәоит, амузыкантцәа, иааӡоу музыкантцәа, музыкант ҳасабла. Уи ирыхәмаруа, иҟарҵо, сара иҟасҵо, уи даҽа усуп. Шәара ус ишәҳәеит, нас уажәтәи артистцәа зынӡа даҽа культурак, даҽа хымҩаԥгашьак рымоуп ҳәа. Асҭамыр, уара уажәтәи абиԥара рахь уаҵанакуеит, угәы ишԥаанаго? Когда ты слушаешь, и ещё в детстве растёшь на этой музыке, слушаешь абхазскую, слушаешь там рок-н-ролл, естественно, тебя тянет к этой музыке. Мы более молодое поколение, послевоенное, скажем так, да, мы выросли уже на другой музыке. Наша музыка уже не служит той цели, которой служила их музыка, да? Их музыка, их творчество, оно ставило перед собой другие задачи, да? Почти все их песни, они о родине, о стране, о каких-то переживаниях, которыми жило на тот момент всё общество, да? И они передавались уже в их творчестве. У нас этого сейчас нет. То есть наше поколение, наше уже не волнует те вопросы, которые волновали их в своё время. Вот поэтому и у нас и музыка о другом совсем. Уажәы аефир аҟынгьы уасҳәо, аҩнгьы уасҳәо убри. Абыржәы са сгәы иҭоу, схы иҭоу, амузыкантцәа хәмаруа, имтәеи абыржәы квартет, квинтет, амала сара исҳәо рзынагӡар, зегьы азыӡырҩуеит. Ну, сара еилкаауп, сара сызҿу даҽа усуп, аха сара сзышьҭоу убриоуп. Амни аԥсуа хаҵа иахьа хәлаанӡа ашьжьымҭан ашәаҳәара далагар, уаха шаанӡа ашәа иҳәоит, аҽага икызаргьы. Иара абри гармониала, мелодиала иара итәы анимаҳауа, абарҭ оборотқәа, аԥсуа оборотқәа, нас абри инхырҳәҳәаны, красная черта ҳәа иҟами, иҟалоит уажәы, красная черта уанахыслак, абри амузыка аҟны, ҳара избан акәзар, ҳара ҳашәақәа зегьы, жәлар рашәақәа, терцовое, квинтовое, квартовое пение, урысшәала иуҳәозар. Сара уи сахысны иҟасҵаӡом, амала убри сыԥшааит аекспериментқәа ахьыҟасҵоз. Разные ашәақәа еиԥшымкәа. Са сгәы иаанагоит, убри зегь сылшеит ҳәа сызҳәаӡом. Аха процентқәак абри сылшаз, убра амни аԥсуа хаҵа, убра уажәраанӡа исҳәоз 80 шықәса зхыҵуаз, иара атәы игамала иаҳауа далагоуп. Иара аҿаргьы, аҿар иргәаԥхогь уа иҟоуп. Аха ари апоколение, иаша иҳәеит, дара рпоколение, дара рлымҳа аҟны иааиуа, агьи абри гармониа лоума, оборотқәа роума. Аинтернет иҭазгалеит аӡыргара, исҭахуп аконцерт ҟасҵар аԥхын, исҭахуп амузыкантцәа, аҩызцәа, ианышәҵ, сышәзасуеит, ашәақәа исымоу шәсырбоит, шәааи, аусура ҳалагоит иахьа, аԥхынра апрограмма, аконцертқәа раҳҭап ҳҩызцәа. Аӡәгьы ианимҵаӡеит, сара исҭахуп сыхәмарырц, сара ара сыҟоуп, сара сгитариступ, сара сбарабанщикуп, сара нас даҽакы. Ҳара афонограмма ҿаҳкуеит, уи зынӡаск ипроблемаӡам, ашәа ҳҳәоит, аусура, амузыкантцәагьы, авокалистцәеи русура ҳашьҭаӡам. Уи даараӡа ибзиаӡам абыржәы аҭагылазаашьа. Избан акәзар, ауаа ирҭахӡам уажәы башоу асценахь удәылҵны, амикрофон кны, афонограмма цо рыхәаԥшра. Сара ахәаԥшҩы иаҳасабла исҭахуп амузыкантцәа асценаҿ иҟазар, икәашо авокалист иашьҭахь ауаа ирацәаны, абас амасса, масштабно, чтобы это выглядело. Аха уажәы уи џьабаауп. Аӡәгьы дмасӡеит, аӡәгьы шәааи, еицыҟаҳҵап ҳәагьы аҭак сырымҭаӡеит. Бгәы иалсит. Са стәан амшын ахықәаҿ, ахҭысқәа иҟоу збоит, арԥыс каҳуак иршуан. Аҿар рыгәҭыха еибырҳәон, аҵара рыбжьы дыргон, сара дара сырзыԥшуан. Шаҟа иссируи, шаҟа иԥсыршьагоуи, амшын ахықәаҿ уантәу. Шаҟа иссируи, шаҟа иԥсыршьагоуи, амшын ахықәаҿ уантәу. Аӷба амшын ихгылоуп, апҟа хыхь ихалеит, ҵаҟа амшын цәқәырԥан. Аҿар рыгәҭыха еибырҳәон, аҵара рыбжьы дыргон, сара дара сырзыԥшуан. Шаҟа иссируи, шаҟа иԥсыршьагоуи, амшын ахықәаҿ уантәу. Шаҟа иссируи, шаҟа иԥсыршьагоуи, бара сааигәа бантәу. Исгәалашәоит абра, исгәалашәоит бареи сареи, абра ҳаиқәшәон маӡа амшын ахықәаҿ, аӡәгьы ҳанимбоз. Абра ҳаиқәшәон маӡа амшын ахықәаҿ, аӡәгьы ҳанимбоз. Са стәан амшын ахықәаҿ, ахҭысқәа иҟоу збоит, арԥыс каҳуак иршуан. Аҿар рыгәҭыха еибырҳәон, аҵара рыбжьы дыргон, сара дара сырзыԥшуан. Фатима убыс лажәа иалаҵаны илҳәеит, Баика уажәгьы, ну, горит этим ҳәа. Нас уажәгьы игәы ахымшәаӡац лҳәеит амузыка. Шәара шәацәыхьшәашәашәа збоит. Мамоу. Мамоу, аусура луеит. Мамоу, аус зуеит, аха аԥҳәыс аҩны даныҩно, нас аԥҳәыс лусҳәами? Убригь баны, Борис Николаевич Часами уизыӡырҩны, уи иеирҳәо ажәақәа ҩны, вовремя иҭаны, Асҭамыр Џьапуа сизыӡырҩны, сысасцәа рхәы ааҵаны, схы сахәаԥшны, зегь сзеилагӡацом. Сықәрагьы ами шьҭа, схәыҷӡам. Убриоуп, сацәымхьшәашәаӡеит, аха сара даҽа музыкоуп сыззыӡырҩуа. Сыҷкәын имузыка бзиа избоит, пату ақәысҵоит, аха уи сара исыстильӡам. Баика Џьапуа иашәақәа зегь бзиа избаӡом, даара угәы уамжьан. Ақыҭа еибакнала. Урҭ аранжировка ҳамҵо. Уи шьҭа исажәит, исзеилкааӡом, уҭахызар иҟаҵа, уҭахызар иҟаумҵан, аха пату ақәысҵоит, угәы камыжьӡакәа, уқәра шоу алагьы аус ахьуа, ибзиоуп, даараӡа ибзиоуп. Ҳара иахьа иаҳҳәарц иаҳҭахыз зегьы акахьы ҳаанагеит, живой звук ауп иаҟоу. Убриоуп хьаас иҳамоу, анс иаҳҳәама, ас иаҳҳәама, иҳарԥшӡама, ҳақәымчны иаҳҳәама, живой звук ааӡам, абыржәы аӡәы ашәаҳәара ҩашәак анааиҳәа, нас Европа ихы ирхар иҭахуп, убри дцәажәоит, дахцәажәоит, убра рнапы ианырхуеит, аҿиара, ашәа аҿиара ыҟаӡам. Ашәа аҿиара ыҟаӡам? Ашәа аҿиара ыҟаӡам иахьа. Аинтернет аҿы, нас, ииашаны ицозароуп. Аинтернет аҿы уахәаԥшыр, аԥсуара иатәу ашәа ыҟаӡам иахьа. Уи аӡәгьы игәы иалымсааит, аӡәгьы мап имҳәааит. Ажәытәтәи ҳара ҳаизыргоит, сара сшәаҳәаҩнгьы, сартистынгьы схы сшьаӡом, я себя так не позиционирую ни в коем разе. Но усҟантәи аамҭазы асцена сықәгыламзи, усҟан иҟаз абжьы, живой звук, абарабанщик, агитаристцәа еиҿаԥшны, арепетициа часами, ночами, они ночевали в клубах. Сутками, чтобы дать хоть какой-то концерт. Да, это другая была жизнь, работа. Сейчас все с флешками зашли, сделали, потом в сети. Это другая совсем работа. Как таковой музыки сегодня, к моему большому сожалению, нет в Абхазии. Мне очень больно, но нету. Ари ииҩуагьы саҭамыз, аԥсуара амузыкахь угәы иалымсын, сыҷкәын отношение амаӡам зынӡаск. Ус грамотнатәи музыка, Урыстәыла иазыӡырҩызоуп, изгәаԥхаз рацәаҩуп, иахцәажәаз рацәаҩуп, егьуп, аха аԥсуара азыҳәан акымзарак изаамҵаӡеит Асҭамыр Џьапуа, угәы иалымсын. Макьана, да. Ари уажә иареи сареи еизаҳгаз ашәақәа амузыкантцәа аҭахуп, аԥсацәа, аԥсуа мелодиа здыруа, аԥсуа гармониа здыруа, аԥсуа атрибутика, иара амузыка иацу аинструментқәа зегьы еидугалароуп. Агитара сырҳәеит, ашәа сҳәеит ҳәа утәаны акагьы узыҟаҵаӡом. Ауаа адугалароуп. Иаԥсуазароуп, адгалара аӡәгьы иҭахӡам. Иаԥсуазароуп. Ажәытә, дара зықәроу амузыкантцәагьы аҿар рмааӡаӡеит ашәаҳәацәа. Иҟаӡам. Абри диааӡеит, абри ученик ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Хи-ԥси акәын иааз, аԥсацәа уи играны иҳамоуп, аха издыруада ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаара аҽаԥсахны ауаҩы ихы, иидыруа ихы иархәаны, аӡәы исырҵандаз, аӡәы изаасҵандаз ҳәа аӡәы дцәырҵыр, аӡәык-ҩыџьак цәырҵыр, еихәаԥшны, еишьҭагылан, еивагылан, убысҟаноуп амузыка анаҟало. Уажәы иҟоу уи даҽа музыкоуп, даҽа ԥсҭазаароуп. Рамина ибҳәаз хәыҷык еиласҵарц сҭахуп, амузыкантцәа рыӡбахә ҳамҳәози, живая музыка ҳәа. Уажәы иҟоуп, шԥаҟам Аԥсны амузыкантцәа? Ани анкьа иҳамаз Бганба Асик мацара дзыԥсои, абри аорган даныхәмаруа, ан жәытә ианиҵозгьы саназыӡырҩуа схәы-сжьы еилагылоуп. Иарзмамзар иара афольклоргьы бзианы идыруан, народный бзианы идыруан азыҳәа. Ани аҵарагьы имаӡамызт, аха иара Герман Чепелиански иареи есымша еицамзи, иҩызцәан. Ани Герман уа училище дҭан, иидыруаз зегьы ани ирҵон, уаха шаанӡа еицыхәмаруан. Изхысҳәаауа, ари Денис Хагба, Денис Хагба барабанщик, да, грамотный музыкант, агьи, иалхалхны уажәы иуҳәозар, арҭ Алхаси, Махеи, Марколиа ара аҷкәынцәа, Блестящие музыканты, да, Анрик, где, аха уи проектқәа ҟарҵеит, егьит, аха ани апроект ҟазҵоз, иара ииҳәоуп иҟоуҵо. Изыҟамлеи аԥсуа ашәа бзиа? Иацлоз џьаҳамшьеи, сара схаҭа асцена сзықәҵи? Сықәҵит, избан акәзар, сгәы иаанагеит, уаҵәы иааиуа, виолончелист дҟалоит, скрипач дҟалоит, аԥсуа гитаристцәак убас иҟалоит, каамеҭ абри аԥсуа музыка итҟәацны аԥхьаҟа ицоз џьысшьеит. Ани сара фантазиала сцәажәоит, схәыцуан, асцена сықәҵит, сыԥшит шықәсык, хәышықәса, 10 шықәса, ицеит, иааит, ицеит, иааит, егьҟамлаӡеит, ани сара схы зжьеит. Аԥсуа музыка. Авокалистцәа ааи, авокалистцәа рзыҳәан, амузыкантцәа рзыҳәан апроект ыҟаӡам. Зегь бзиа ирбоз шәхьит ателефон, иахьа аӡбахә ҳамҳәаӡац. Сшыхәыҷӡазгьы, иара уажәгьы ажәақәа ҿырҳәала издыруеит. Ачарақәа рҿы уаннеилак иуаҳауан. Ашколқәа рҿы аныҳәақәа аныҟаз ахәыҷқәа асценкақәа ықәдыргылон. Зегьы бзиа ирбон убри ашәа. Алло, уарбан? Еи, быҟоума? Аа, абас шәыхәмарны, даараӡа, са сзыниаз аҩыза, шәеи шәымбац ҳәа, абри аҩыза ажәақәа ыҟан, даараӡа згәы еиқәыԥҵәахьоу, еснагь аконфликт змоу аҭаацәара реиԥш. Ишалаго ажәақәа сгәалашәыршәа сшәыҳәоит. Ее, быҟоума? Аа. Ааи. Нас? Абра Гәдоуҭантәи асасцәа сыман снеиуеит. Ҳдәықәлоит шьҭа вот такой. Шырхианы быҟаз. Нас лара ишԥалҳәо? Унан, ашәха змоуша, дарбанқәа исызкылугаз? Уаха шаанӡа иҟаӡам. Хәыҷи дуи сыманы, умаҵ шаҳәуа, ҳкарахан. Ус иоуп ажәақәа, убраха исгәалашәоит. Ааи. Алло, уарбану? Е, быҟоума? Унан, шәуасҭат, уабаҟоу, руӡит зынӡа. Оо, сахьыҟақәа егьаҩқәа бырҟәаҵны, абра Гәдоуҭантәи асасцәа сымоуп. Через 5 минут убра аҩны ҳҟало. Даргьы уаргьы шәеибамбааит, иабасҭаху сара асасцәа? Оо, сыԥшәма шәмааир сгәы иалсуеит лҳәеит. Аҳа, ҳдәықәышәҵа уажәшьҭа. Шәааи, аҩызцәа, ҳуадахьы, абар ҳастол хиагәышьами, сыԥшәма ԥҳәыс даҳхагьежьуа, сыбла хныла сыхаара, нас иаҳжәыроуп ҵәыцақәак, аԥсыуала ҳара ҳныҳәаны уаха. Унан, ашәха змоуша, дарбанқәа исызкылугаз, уаха шаанӡа смыцәакәа, хәыҷи дуи сыманы, умаҵ шаҳуа ҳкараха, ҳарҭ шьыжьынӡа ҳаилагоуп. О, сара, о, сара, са сыниаз аҩыза шәеи шәымбац. Маҷроуп иаҳжәыз ҩымыжда, ҳааиԥыхьӡеит ԥҳәыс ԥыжда, сыбӷа ԥыхьӡеит, сгәы рԥхашьеит, сҩызцәа раԥхьа ԥхагахеит, бара бзыҳәан аҩы зжәуа, сҩызцәа, быҷаԥшьарыз иа. Унан, сылҳа уамбандаз, убжьгьы слымҳа иҭамсуандаз, хымш раахыс уҟаӡам, усқәагь ҟаҵа рымаӡам, уаганы уԥсны усзааит, ԥшьаала, наҟ удәылҵны уца. О, сара, о, сара, са сыниаз аҩыза шәеи шәымбац. Сеизымжәыргьы схәарҭаӡам, ԥыҭк анызжәгьы башами, уаҳа ԥсыхәак амаӡам, сусгьы ҩыда ихәарҭаӡам, баҟәымҵуеи нас ашра уажәшьҭа, бааи, басыцкәаша сара. Иара шәаҭоурых ҳзеиҭашәҳә, нас аԥсҭазаараҿгьы аимак шәоулома Баики Фатимеи? Еимашәкуа иарбану? Телефон, амелодиа иара ихәыцит, ажәақәа сара исхәыцит. Афестиваль азыҳәан иаҳҩит. Ателехәаԥшраҿгьы иҭыхны иҳамоуп иара ашәа. Есышықәса еиҳа иҿыцхон, еиҳа ишьҭырхуан, ахәыҷқәагьы ирҳәон, адуцәагьы иргәаԥхон зегьы, алаф ашәаҳәа убри акәын иҳамаз, абри ателефони адунеи ирылкаан ирбон ҳашәақәа зегьы иреиӷьуп ҳәа. Иара ус иҟоуп аҵакы, аԥшәма асасцәа иман дааиуеит, лара рыдкылара лҭахӡам. Аԥсҭазаараҿы ишԥаҟоу шәара шәҿы? Уи убри ашәа амышьҭа цәгьазшәа сыҩнаҭаҿы асасцәа агымхаӡац. Убри исҳәаз аситуациа сҭагылоуп сара иахьа, аха ус сгәамҵны егьи ҟасҵаӡом, сгәы разны срыԥылоит зегьы. Абри амузыка иара шәара ишәирбома аԥхьа Баика ианеиҩлак, шәазыӡырҩ ҳәа шәеиҳәома? Иаҳҳәап, шәгәалаҟара ыҟамзар, аха шәымамзар, аха шәазыӡырҩра шәықәшәома? Уи аҩыза проблема зҳамам сара ибасҳәоит. Амузыка ауаҩы иуаҭахаҿ дтәаны абжьы рмажьны аӡәы сиԥырхагамхандаз ҳәа ирԥшӡаны ирхааны иҩӡом Баика Џьапуа. Баика Џьапуа агитара аашьҭихуеит, абри ҳаҩны зегьы ираҳалароуп. Убри шҳаҳауа иаԥиҵоит, убри иара иҩны далгаанӡа уажәшьҭа ажәақәагь схаҿы иааиуа иалагоит. Шәара ажәақәа изыжәҩуеит. Дцырцагӡом, уи аццакра аганахьала. Шәара амузыка, лара ажәақәа. Амузыка аганахьала. Асҭамыр еиҳа уеиликаауеит, бхы шԥаббогьы, абри аамҭазы ибзааӡозаргьы ҳәаны, тактичнаӡа доуп, ҭабуп ҳәагьы уаиҳәоит, аџьабаа анубалак. Ари абри иахьа бызҿу, иахьа бусқәа зегь кажьны абри балагеит, аха исхашҭуеит нас сара. Нас ирласны, ирласны, ирласны иҳәоит, ирласны иҟасҵоит, егьиуеит, аха зны-зынла сгәы анырахәом, инсылымшо ҳәагьы ами. Аха игәы касыжьыр сҭахӡам азыҳәан исылшала саҿуп ажәа. Иара алаф ашәоуп, аха это политический, уи ажәлар ргәы шьҭнахуеит. Адунеи аума, убра ателефон аума, абри ҳара зегьы анкаҳлыхшазшәа, зегьы убас иҟаҵәҟьан иара. Абра Аҟәа иалаз аҿар зегьы убас бзиа ҳарбон, абри ҳара ҳаззымдыруаз зегьы абарҭ рымч, абарҭ рымчалоуп, ҳара убри рзы доуҳак, убри рзы мчык рамин, убри рзы ҳарҭон, абарҭ аҷкәынцәа, аԥсуаа жәлар абра Аҟәа иҟаз роума, нас аконцертқәа рахь ҳамцози егьиузи? Абри ҳаныхәмаруаз аԥсуа шәақәа, убри рзы мчык аконцерт ашьҭахь акы бзиабарак ҳарҭон, доуҳала мчы ӷәӷәак ҳарҭон, уаха смыцәаӡакәа абарҭ аԥсуа жәлар ргәы шьҭнахындаз, абас ҳҟаландаз, ари ас ҳҟаландаз ҳәа абас акәын ҳшыҟаз. Иара ажәа, амелодиақәа. Убри ателефон, ари ҳара Тҟәарчал аԥхьаӡа, абри аныҟаҳҵоз аконцертқәа Аԥсны ҳанықәгылоз, ҳара аԥхьаӡа Гәдоуҭа ҳцан ҳақәгылон. Нас ирҳәеи Гәдоуҭа? Избан акәзар, абри Тҟәарчал Гәдоуҭа, абри Гәдоуҭа усҟан ҳара абри нас иҳаман ҳара. Тҟәарчал иҟаз ахацәа ианаацәажәоз, Гәдоуҭа ыҟами, Тҟәарчал ыҟами рҳәон дара Гәдоуҭа. Абри ҳара традицианы абас иҳаман. Абри сара Гәдоуҭа изаҭысҵаз, сара сытҟәарчалтәын. Сгәдоуҭ Тҟәарчал ҳәа иахьӡысҵон. Избанзар сара Уажәы Тҟәарчалгьы Гәдоуҭа ақалақь фырхацәа ҳәагьы. Избанзар убриаҟара абзиабара ҳаман, убриаҟара аиашьара ыҟан. Схы иҭагьежьит иара абри ашәа, априпев. О, сара. О, сара, са сзыниаз аҩыза шәа ишәымбац. Ашәаҳәашьа сыздыруам, аха бзиа избаны исҳәо. Ҳаи, быхьзеи, ԥҳәыс мыжда, сыбӷа ԥыԥцәа сбырԥхашьеит, сҩызцәа раԥхьа бхагахеит, бара бзыҳәа аҩы жәуа, сҩызцәа. Ааи, сҩызцәа быҷаԥшьараз иааит. Быҷаԥшьараз иааит. Уи зынӡа, уи зынӡа. Шәааи, аҩызцәа, ҳуадахьы, абар ҳастол хҩагәышьами, зыԥшәма ԥҳәыс даҳхагьежьуа, зыбла хкыгаз цыхара, нас иаҳжәыроуп ҵәыцақәак аԥсуала, ҳа ҳзыҳәаны уаха. Унан, ашәха змоуша, дарбан исызкылугаз, Уаха шаанӡа смыцәакәа, хәыҷи дуи сыманы, умаҽшаҳуа ҳкараха, ҳарҭ шьыжьынӡа ҳаилатәоуп. О, сара, о, сара, са сзыниаз аҩыза ԥхьа ишәымбац. О, сара, о, сара, са сзыниаз аҩыза ԥхьа ишәымбац. Маҷкоуп иаҳжәыз ҩымыжда, ҳаи, ибыхьзеи ԥҳәыс мыжда, сыбӷа ԥыбҵәеит, сбырԥхашьеит, сҩызцәа раԥхьа бхагахеит, бара бзыҳәан аҩызцәа, сҩызцәа, быҷаԥшьара зиан. Унан, сыла уамбонда, убжьы слымҳа иҭамсында, хымш раахыс уҟаӡам, усқәагь ҟаҵа рымаӡам, уаганы уԥсны узааит ԥшьаала, наҟ удәылҵны уца. О, сара, о, сара, са сзыниаз аҩыза ԥхьа ишәымбац. О, сара, о, сара, са сзыниаз аҩыза ԥхьа ишәымбац. Са исымжәыргьы схәарҭаӡам, ԥыҭк анысшәгьы башами, уаҳа ԥсыхәагь ҳамаӡам, сусгьы ҩыза ихәарҭаӡам, баҟәымҵи нас ашра уажәшьҭа, бааи, баасыскәаша сара. Уажәшьҭа нас ихҳаркәшоит иахьатәи ҳаиҿцәажәара, избоит, Баика, шәара ишәҳәаша даараӡа ирацәаны ишәымоуп аԥсуа естрадаҿы, иара аԥсуа шәа, аԥсуацәа зыҟәну ашәа еиларц азыҳәаны, Раминагьы убри бара ибҳәеит, ашәа бзиа ԥуҵарц азыҳәаны ирацәаны аус адуулароуп, иаармариан акәымкәа ҳәа. Апроект амузыкантцәа рзыҳәан иаҳҭахуп, авокалистцәа ара ҳаҟоуп, ҳара ҳадагьы ирацәоуп ибзианы изҳәо, ҳара ҳеиҳагьы ибзианы изҳәо аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, амузыкантцәа рзыҳәан апроект ҟарҵар, рааигәара ҳгылоит, ҳрыцхраауеит, уигьы уаҵәы ишыҟалоз агәра згоит. Баика лассы-лассы иаҳа дызбалоит, ма адырраҭарак аҿы, мамзаргьы концертк аҿы ҳнеивыс-ааивыслоит. Фатима даараӡа акыр ҵуеит шәцәырымҵижьҭеи асценахьы, шәцәырымҵижьҭеи ателехәаԥшрахьы, аха мап ааҳцәышәымкӡеит, шәааи ҭаацәаныла, ҳгәы шәырҿыхеит, даараӡа, Фатима ллаф ухнахуеит, абаҩхатәра ахьлылоу адагьы, амузыкаҿы, ажәеинраалақәа рыҩраҿы адагьы ишәҳәоз рҟынтәи ииашаз рацәан, иаҳҳәап, шәара арҿиара наҟ инаскьаганы шәҭаацәа Асҭамыр изыҳәаны, сара сыԥсҭазаара аҵак Асҭамыр иоуп ҳәа ишьақәсыргылеит шәҳәеит. Асҭамыр иахьынӡаздыруа ҭаацәара даламлаӡац, ари аҩыза ажәақәа рышьҭахьы азин умаӡам, азин умаӡам, уи уара ухатә ԥсҭазаароуп, аха сара Фатима слыдгылоит ари азҵаараҿы, Фатима амаҭацәа лыдгьежьыло, илывагьежьыло иҟазароуп ҳәа. Бзиарас иҟоу зегьы шәыдыскылоит, амала аҵәца ҳамаӡам, мамзар аныҳәаҿагьы ишьҭаҳхуан. Аныҳәаҿа ацынхәрас, аныҳәаҿа ацынхәрас ашәа иҭабуп шәаргьы, иҭабуп. Ааԥхьара ҳашәҭаз ҭабуп. Амра ашьац инылшәан, сҿаԥхьа уи нкаԥхеит. Аӡаӡа ҟәанда имбо, Аԥсра уа инахьыкәкәоит. Ҳанаҟ ԥшьаала инхылазаап, сқәыԥшрак ҭынч инаҵабазаап, сышлара цыԥкаԥсеит, инаҵабаҩ. Ҳанаҟ ԥшьаала инхылазаап, сқәыԥшрак ҭынч инаҵабазаап, сышлара цыԥкаԥсеит, инаҵабаҩ. Сымҩа ашьац ианылшәа, сҿаԥхьа уи иншахцәеит. Сгәара хәыцк еиԥымҵәоз, шьҭа зынӡа икәадахоит. Сылабжыш абӷьыцқәа икыдшәаз, схәыцрак ҭынч амшын иахысҵаз, аԥҟақәа ирыман ицеит, ирыман ицеит. Сылабжыш абӷьыцқәа икыдшәаз, схәыцрак ҭынч амшын иахысҵаз, аԥҟақәа ирыман ицеит, ирыман ицеит. Как-нибудь надо его. Аԥсуа культура агәашәқәа еснагь иаартуп акультурауаа рзы. Шәымҩахыҵла. Ҳаибабоит агәырӷьара згымхаша аԥсуа культура ашҭаҿы. Абзиаразы.